ko ai ongo wholo, oi tau te ana e toki I sipite. Na e tutu uni e Mosese ki a Isileli. Ta mateia e whangarani pea mou ai ahono toto. Pea wali aki ae pomata pako. Uhi ke lakai ae ho uhau oe o tua. Ie hoko ai hongo furu, oi tau te ana e toki I sipite. Na e tutu uni e Mosese ki a Isileli. Ta mateia e whangarani pea mou ai ahono toto. Pea wali aki ae pomata pako. Uhi ke lakai ae ho hau oe o tua. Whakaofa koe tangi loa a Isipite. Ie hongo furu oi tau te a. Kuongo mai e wholofora. Moses e keke tu o taki e whanonga. Whaka oho wale koe tulina e whai. Whilo mo e tau a Isipite. Isileli koto whangahi whai ngā taa. Mali e kosi hoa na taki e whanonga. Whakaofa koe tangi loa Isipite. Ie hongo fulu o tau te a. Kuongo mai e wholofora. Moses e keke tu o taki e whanonga. Whaka oho wale koe tulina e whai. Whilo mo e tau a Isipite. Isileli koto whangahi whai ngā taa. Mali e kosi hoa ana e taki e whanonga. Kalisi tiane oua e he oua te ke whiungo wako sisu e na ubutaki mu a he koi a pe tene o fi ia gitaua he whaingata a kalisi tiane oua he oua te ke whiungo fua ko sisu e na okutaki mu a he koia pe tene o fi ia kitaua he whaingata a